Rumah Panjai Kitai. Oh tabi bala mayuh kitai betemu baru ke sekali tu ba hari minggu tu kena ke alai aku nya deka nampung cherita gurah kitai ba tusun ti ke dua. Tusun ke satu kitai ninga ka sida sebuat lungan tu ke nyadi tuai. Iya nya menyadi gurah ke tuai ke ari iya nya tadi deka mai tauka ngulu ke sida iya ngereja nyatu ngagai menua di Batang Rajang. Au jaga menua asal sida iya desut ah. Nya alai nyau mayuh penusah sida iya udah bekau sida ke besemaya ka nurun nya tadi leba burung enda entu manah lebuh sida ke ngeban dua buah perau taja pa nya tadi ditangguh lungan tu ngagai dua malam agi ngicha ka kenyap sida iya manah rurus tang agi ga bisi kedua nya tadi. Mimpi agi mengkang enda entu rurus iga. Nya alai mayuh sida nyu nyurut diri nyu lebih setengah ari sida nya tadi. Ka tinggal enam iku aja sida iya ke nyadi nitih kelungan tu tadi. Nya alai meda orang nyu mih semimbit dia deh menyadi lungan ke biak ke benama Gurah tu minta diri enggau iya. Terubah Gurah enggai mai. Laban meda iya ke agi biak laban iya nya baru ngangkat kediri bujang. Kira ke benung lanjau meh ku jaku kitai au. Tang taja pia nyup memuas ne tadi nyuka ga gurah tu mai adik iya nya tadi. Tai lungan tu ka mai adik ke benama gurah nya tadi. Au udah nya tadi pagi nya sida iya nurun sida iya angkat tumu sida iya angkat agi petang hari. Laban angi ke burung maya sida ke ngejang ke rumah. Nya alai undur mih sida sebuat ngili Batang Sut datai di Nanga Sut lalu ngulu Batang Balih. Nyadi perau ke dikena sida lungan tu tadi iya ke deban sida keterubah iya ngulih ke mit agi. Kinya ke nyeleba siti ke ban dudi nyengka nya besai agi. Kati ingat kita lebuh penurun sida ke ngeban perau nya enda tentu lurus siga deh. Ya. Nya alai leka ke nya mudik meh sida sebuat nya tadi sehari-hari nya ngulu Batang Balih. Malam hari bemalam. Tawas ari mudik baru ga sida. Nyau deka bulih seminggu sida iya mudik Batang Balih. Sida sebuat pan datai ba Nanga Merirai. Udah datai dia sida iya lalu mudik Sungai Merirai. Baka nya baru ga bala lungan tadi lalu bemalam ga sida iya. Tawas hari mudik baru ga sida iya udah nya. Aaa semalam sida iya ngulu merirai sida iya pan datai ba Nanga Entuloh lalu mudik Entuloh. Malam hari bemalam ga sida iya tadi. Tawas hari mudik ga. Sida pan nyau datai ba penyangkai Taso. Nya alai perau sida sebuat semina nangka nya aja laban sungai nya tadi nyenda entu ulih pudik perau deh. Engka nya nemu nya sungai nya mit tau ke nya enda enda ulih endur bekayuh semua bekerangan kini. Nyadi lungan enggau nembiak iya pan lalu bejalai kaki ari nya. Bema ke barang diri empu nyadi tudah gurah laban kena tegar. Agi agi nembiak deh. Aka iya mega nyaup iya lungan tu tadi. Bejalai meh bala lungan tu tadi meresap kampung. Nadai nemu kini ke kuyang menua ke batang ka dituju sida iya. Malam hari ngenduh ga sida sebuat. Tawas hari mupuk ga bejalai. Kira tiga malam sida sebuat iya udah bejalai meresap kampung sida perembus ba ulu Sungai Penuan. Entara menua Balih enggau Batang Rajang. Au Sungai Penuan tu kelia endang selalu dituju orang ke ngereja nyatu laban menua nya ga mayuh madang jatu dia. Sida sebuat tu tadi pen lalu mupuk bejalai baru ngiga tembung nyatu ke mayuh agi. Bejalai sida dua hari ari nya nadai mega nyengala tetemu ka nyatu iya ke mayuh betembung. Meda baka nya lungan mai bala iya ngaga langkau besai endur uhh sida iya ngenduh enda entu pangai jauh ari nanga penuan. Laban dikira lungan tu tadi enti nyau kelalu kili masuk ngagai menua Kayan iya. Nyadi Kayan menua nya ne kumbai re Kayan Mekelap. Nyadi enda entu ka da kachau orang tu enggai entu meda mensia bukai bansa Kayan Mekelap tu munya. Nya melungan tu tadi mai bala iya begaga ke langkau besai ba endur nya. Nyadi bala iya pun lalu setuju ka nadai mantah penemu iya. Udah ke tembu ngaga langkau besai sida dia tadi ari penyemalam ka sida sebuat tadi tumu ninduk kediri. Pagi siti nya baru lungan enggau bala iya pen nurun begiga ke nyatu. Nyau bulih tiga bulan lungan enggau nembiak iya nya tadi udah ngereja nyatu ari langkau besai sida. Bedau ga tentu bulih getah nyatu. Bekal sida sebuat pen nyau deka abis. Nyadi pagi siti lungan mai bala iya ngiga pantu da peringga. Sin ne bisi pantu dia. Ngambi ke bisi enggau nampung bekal sida iya. Bala iya pan ka magang ga sehari hari nya sida sebuat tak semina meringa pantu aja nadai nangkal nyatu sida iya. Nyadi Pantu ke diperinga sida nya tadi mayuh bisi ke empa sida empat lima hari ku jerita. Bisi pantu ke diperinga nya tadi nyau ke puas udah nya laban nadai utai bukai da bekal sida iya berau sida udah ambis pantu pan nyau ka ambis. Baka nya baru ke sida semua tadi nama udah ambis bekal meringa baru ka tauka begiga. Ke jelu dikena sida nampung bekal sida ke agi bisi mimit nya tadi. Nyau lebih ke empat bulan ku jerita udah dia tadi bedau ga tentu bulih getah nya tu. Nya alai hari siti lungan tu tadi lalu mai bala iya mindah kili agi. Kira iya pejalai sehari meh hari langkau sida nya tadi. Kalai sida sebuat nya ngaga langkau baru. Nyadi langkau nya tadi ba banchak nanga penuan lungan enggau bala iya maya nya nya tadi udah pansut ari ai penuan sida iya. Udah bekau sida ke pindah ari langkau besai sida ke dulu nyin tadi. Pindah ngagai Sungai Jawan. Nyadi ba nanga Sungai Jawan tu bisi rumah Kayan Mekelap dia. Nya alai tak bejimat meh sida sebuat dia dah ka bekerja dia tadi laban nemu nya sigi diwan orang. Orang kena Tentu ka meda kereta Iban maya nya deh. Nya alai bai nasib enda tentu manah. Kayu nya tu mayuh bendar ba endur nya tadi. Tau taja nya dia orang nya mayuh sigi tentu enggai meda sida iya dia ke nyatu tu mayuh betembung da peda sida iya. Tang hari ke ngachau ne tadi lebuh maya nya dah sida iya enda entu ulih nurun nguma ga hari maya nya tak berunggur ujan ku jerita. Ujan belama lama lama. Au kitai sama nemu ukai nya ka nyadi kitai deh nangkal tauka ngulihka getah nya tu. Enti hari nya nya ujan baka kitai ke nangkal getah nya meh iya. Dini ka nyadi ngengai pa nya diau diri meh kitai nganti hari nya ke ngetu enda ujan. Nama hari berunggur ujan ai pa lubah. Tusah amat meh bala lungan ke sekali tu ku jerita tadi bekal nyau abis deka ngiga pantu ke dep ringa pantu nadai sekali ga. Ba endur nya. Deka begiga ka ikan mar bendar laban ai ka udu ubah. Deka begiga jelu ari nyenda ngetu-ngetu ga ujan. Nya alai tak ngenan ka pemerinsa meh sida nya tadi sida sebuat iya dia. Nyau kepuas nya baru lungan tu tadi lalu tulih ke runding iya. Deka mai bala iya nya tadi ku ati iya din eh nguji ngabas tauka niki nemuai ngagai rumah Kayan Makelap di Nanga Jawan nya tadi. Nyadi utai ke dikumbai datu uhh ditu tadi sida iya ku jaku ira dia mejau. Nyadi mejau tu jaku da kena ira dia enti orang nya datai ngagai nemuai ngagai rumah orang ku nya nyalai sida iya mejau ngagai rumah Kayan. Pia ku nya. Kira ke Ukai semina nemuai rindu ati nya tadi tang meh nalah kenda ke pekenya orang ke mejau uhh nama jaku ke ti iban mejau nih. Kai nya baka dulu suba jaku ke kumbai orang madi pekenya iya ga ditu nya reti jaku mejau tadi kitai minta utai ngagai rumah orang. Nyadi tu tadi mejau ngagai rumah Kayan Makelap sida iya. Laban sida lungan ga bangat udah lama ngejang ke menua nyu seruntuk bekal, seruntuk semakau, daun ruku nadai, seruntuk garam nadai utai da kena agi sida sebuat nya tadi lebuh maya sida ke berapi semua. Nya alai ari nya tadi bala lungan pan ne baka selama mega nadai mantah. Ninga iya mai sida iya mejau. Semina gurah aja madah kediri enggai. Anang aka tan dulu meh pia ku tudah gurah nganu menyadi iya. Enti kitai ke rumah orang entu kitai dibunuh orang. Pia ku gurah madah baru. Eish. Ti tetap mapap. Dini orang ka munuh kitai tu. Ti kelia munya amat meh kitai bemunsuh enggau bansa Kayan. Diatu kitai nyudah bisi raja. Enda patut sida ita ka munuh kitai ka. Pia ku lungan nyaut menyadi iya gurah nya tadi. Siku nadai bala lungan ke bukai nya tadi setuju enggau penemu gurah. Enti di tat ke ditu aja meh. Ti munyi kudi nya tadi mati kitai enda makai nadai utai da pajuh nadai utai da empa kitai pia ku sida nganu tudah gurah sida ke bukai nya tadi ne. Dunya sida sama mujuk gurah awak ke sama deka mejau ngagai rumah Kayan Mekelap nya. Au nya kepuas sida ke mujuk gurah tang semadi meh tudah gurah tu tadi ka enggau sida iya. Udah sida sebuat semua setuju dia dari siti. Lungan enggau bala iya lalu beban perau. Ngabas nama nya tadi dikena sida iya undur ngagai rumah kain bekelap nya. Nyadi perau ke deban sida nya mit enda entu besai siti. Nyau ngalih ke tunga ke lemai perau tangkir diri nya tadi pan tembu ka disampu nganti ke ngayuh ke enda. Reti jaku tangkir diri tu nadai gandung nya adai timbau reti nya tadi dah pia. Nya alai pagi siti sida pa undur perau udah sedia semua barang bukai enggau getah nyatu udah ulih sida iya ditinggal ke megang. Sehari hari hari nya sida iya bekayuh ngili ke Sungai Jawan bedau ga datai da nanga jauh menua ke gagai menua Kayan ke gagai sida nya tadi. Sida sebuat lalu ngenduh ngapa meh malam nya tadi. Udah nya tadi pagi siti undur baru sida iya. Kira ke tengan niki mata panas. Bala lungan tu tadi pan datai ba penaik rumah Kayan Makelap ka betuai ka Anyi Imang nama tuai Kayan dia. Nasit pagi nya tadi ti nadai mayuh orang orang ayan ba sungai ba penaik dia orang ke mandi nya tadi semina indai tuai orang siku aja agi mandi semak perau. Sida iya. Nyadi sebedau ke datai di penaik nya tadi, Lungan enda udah ngajar adik iya gurah enda ngasuh iya nya kelalu takut. Udah perau sida sebuat iya tadi ditanchang, tanchang manah-manah nyu sangkai mega sida iya. Lungan lalu ngangau ke indai tuai Kayan nya tadi. Ngena jaku Iban mega iya. Ni bangat nemu jaku Kayan maklap deh. Ui bu. Tau tiki rumah kita tu pia ku lungan nanya ari jauh. Indai tuai orang nya tadi nya uhh merening iya tai enda nyaut. Semina iya nya tadi nganggut-nganggut kepala iya. Nyangka tudah nya tadi enda nemu jaku kitai mih enda nemu jaku Iban. Pia mah ku ati bala lungan tu tadi. Au meda baka nya dah lungan pemai bala iya niki bebincing ka keresa diri empu. Datai sida di tengah laman dia dikereba dia deh udah nya tadi sida meda mayuh bala anak mit dia. Nyau bekesebar bala anak mit tu rari meda bala sida nya tadi laban takut ka bala lungan tu tadi sida iya. Ninga meh bala ne tadi anyi imang tu tadi laban iya ke bisi deruai ne. Iya lalu pansut tanju iya. Lungan lalu nyapa ari kaki tangga. Tau tiki rumah kita tu madi pia ku lungan. Tau madi tau. Niki aja meh pia ku tuai kayan makelap nya tadi ke benama Anyi Imang nya. Sida sebuat perlu niki. Gurah nyu getar-getar kelalu takut meda pemesai Anyi Imang ukai anchi-anchi. Semadi ditempik kaban iya ari belakang nya baru tudah gurah tu badu kenu iya getar-getar pak penakut iya. Ukai main-main ga ku jerita da pemesai anyi imang tu kelia weh. Belakang iya bisi orang nyebut nya mesai pintu. Aaa kita manding-manding ka pintu deh. Ni gaya pemesai-mesai pintu. Kira ka sebut kitai nya average meh au. Anang nyebut nyu bakan nyu lebih selepa jarang ga pintu kitai bangat nyu lebih selepa. Ya. Okey, nya alai udah nya tadi belakang iya mesai pintu pala iya bulih mesai sintung. Aruh endar tudah gurah tu takut. Meda orang ngemesai-mesai nya iya ga ngering-ngering nya. Aaa sida lungan tu tadi pan lalu dibai anyi imang ngagai ruai iya ka besenentang enggau tangga ke di tengah sida nya tadi. Datai di ruai mayuh mega bala kayan mekelap ke bukai nya tadi ngulu ke iya nganak penatai bala lungan. Pia mega kebuah sida lungan ke datai endang abis dipadah ke ngagai bala anyi imang tu tadi. Au sida iya ke datai kiya ke dah. Ya. Nama dah manah mega kayan mekelap nya enggau sida sebuat. Kayan iya ke bisi semakau meri sida iya semakau. Iya ke bisi daun ruko nyu meri sida daun ruko. Tudah ke mayuh garam lalu magi garam mega enggau bala lungan tu tadi. Teperasa amat bala lungan tu tadi meda pemanah pemadas. Ulah enggau pengawa Kayan Mekelap nya tadi. Mimit nadai meh sida sebuat iya. Nyangka Kayan Mekelap tu ba rumah nya tadi tau jai ati. Enda patut ari utai ke diperatika sida nya tadi bala Kayan nya ngembuan ati ke enda manah enggau sida iya. Ari penyau ngalih orang ari bilik pan nyau ngangau makai. Makai kitai madik, makai pia ko nyi imang mai bala lungan makai. Lungan enggau bala iya pan lalu angkat makai ke bilik. Anang malu-malu madik lebuh makai tu. Makai kanyang-kanyang keh bala kita. Asai bilik tu nya baka bilik kita empu meh. Pia deh ko anyi imang nya tadi. Aaa makai kita ditu aku ukai ninggal ka kita aku ke ruai dulu nyaga keresa kita enggai ke kacau bala anak biak. Pia deh ko anyi imang nya tadi. Aaa tu pun iya tu. Huh. Jalai lengka ke dulu bala lungan ke benung makai tu tadi. Kitai mulai ngagai anyi imang iya ke nyau limpang ke ruai ninggal ke bala lungan tu ke makai da bilik. Udah anyi imang tu pansut ke ruai iya tadi mayuh semua nama tu uhh laban iya ke pansut ke ruai enti sigi bisi tuju iya. Ari nya tadi semua ngepan kereban bala salungan nya tadi sangkuh maya duku maya semua utai ke dibai salungan meh ka lalu dilalai ke digumpul iya ba bilik orang bukai. Udah nya iya lalu ngerah bala nembiak iya mai munuh bala lungan ambis ke pagi siti. Pia nya tadi. Orang mayuh pan sama deka magang laban bansa kiti Iban ke enda sigi tak munsuh sida iya. Uhh kiti Iban pun kinya mih neh. Enti munsuh rembus ngagai menua sigi dirasak ka kinya nya mih adat orang bebunuh. Sigi nadai adat. Dini nya bisi undang-undang munyi ko kitai ba pun cherita tu tadi. Udah tembu makai udah apai indah kenyang mega salungan makai tadi sida perlu pansut ke ruai. Datai da ruai peda nadai agi duku enggau sangkuh. Udah ambis dilalai ke orang magang. Udah bala lungan tu tadi di ruai magang dia anyi imang perlu madah ke sida iya duko enggau sangkuh nya udah disimpan iya disadau magang. Enggai ke dikachau anak biak. Pia ku iya. Bala aku ditu nya ka mei ngachau kada baik ti temuai nya bisi niki ditu. Kadang-kadang nya sigi da taban dichuri ke sida iya nya. Sangkuh duku terabai orang. Nya alai manah nya dengkah ku da sadau din madik. Pia ku iya nadai nya ngawa. Pia ku anu nya tadi anyi imang nya bejaku. Au ti pia manah meh nya madi. Ku Lungan ga nyaut iya nya. Nasit ga deh nya nemu ngadu ke nya. Anyi imang tu tadi enda memunyi ga iya. Mayuh mega randau bala Lungan enggau bala Kayan Mekelap eh ke bisi nemu jaku Iban lemai nya. Iya ka bansa orang bukai lebih agi menua orang ke diau da menua ulu kumbai orang nya orang ulu dah. Bansa Kayan, bansa Kenyah lebih agi Penan tak nemu jaku kitai nyelai. Ari sepuluh iku sida nya menua meniga iku enda sigi nemu jaku kitai. Ulih enggau kitai berandau. Tang meh kiti Iban tu ke merinsa deh. uhh Datai da menua orang bengap bengap hangap hangap. Au enda nemu utai ku orang. Uhh tu baka tu dah. Sida lungan tu. Kada nya bisi siku sida ke nemu jaku kayan mekelap nya tadi seleka. Jangka ku nadai. Nasit orang dia tadi bisi nemu jaku Iban siku dua dah. Nya meh enggau sida iya berandau betanya semua nya tadi. Ya. Nyadi udah nya tadi dah. Sida nyu berandau bemalam dia apai indah. Nyadi rumah ke dipegai anyi imang nya panjai ah ku jerita bisi 150 pintu. Pei nyengala nya pemanjai iya 150 pintu. Enda dipeda orang putih setak enda dikelala. Iya ga sepuntang aja nya dini nya rurus. Nyau rapas mata meda puting setak tebelayar ki. Bediri ba tengah rumah enda mende meda ujung nama nya uhh rumah nya ba puting setak din ku jerita empa pemanjai. Nya alai lemai nya udah mandi udah semua bala lungan lalu dibai makai baru. Dah tembu makai nya mayuh ga cherita sida tadi. Sida punya berandau baru enggau pangan diri lebih agi bala lungan laban ke lama udah diau di kampung deh. Tentu nya mayuh mega cherita ke nyelai nyelai da temu da tusi sida iya ngagai bala kayan mekelap tadi. Ka begempuru berandau enggau sida deruai nya. Bedau tentu petang enda hari lemai siti. Lungan enggau bala iya lalu dasuh anyi imang tu tinduk di pelabuh mang ke ujung bilik. Ba ujung bilik iya din deh. Din iya tinduk sida lungan tu tadi nya. Nama kebuah ngasuh sida tinduk kediri din deh. Ya. Udah bala lungan abis tama ke bilik kayan mekelap ke penama benama Tiau nama iya. Lalu nesau bala iya tadi ngasuh sida iya bejaga semua Tiau tu tadi. Laban bala lungan deka dibunuh ambis pagi siti. Pia ku iya madah, madah ke sida serumah. Laban ne nya mih laban ne sigi munsuh. Pia ku iya sigi bunuh ambis nya nadai digalau. Nama agi deh semua bala kayan maklab iya ke laki-laki lemai nya lalu begelumu ngagai ruai tiau nya tadi sida iya laban baung ke jalai munuh bala lungan. Orang mayuh ba rumah nya gaga bendar ati meda bala lungan tadi kira ke tak nganjung diri meh ngagai rumah sida munyi ku jaku sema kitai nganjung paung empa jani sida iya tadi kia. Nyadi ruai tiau tu tadi di tisi tebelayar ba puting setak Mangkili. Dini dia bala lungan tu nemu pengawa orang lemai nya deh orang ke baum kediri berunding ke jalai dikena munuh sida iya laban sida jauh ari ruai tiau. Kedua agi sida nya tadi dipelabuh magang. Kayan mekelap iya ke penama tiau tu tadi kering iya nya. Iya ka besai nya ka baka anyi imang nya meh iya tadi. Kurang lebih seduai anyi imang pengering seduai iya. Ya. Nyadi malam nya bala lungan enda entu tinduk bedau kerebak tawas iga hari sida sebuat enda udah angkat magang. Enda sempat endur betusui ke mimpi diri sida sebuat dia tadi. Alai anyi imang lalu ngangau mai sida makai. Lungan enggau bala iya pan angkat makai. Makai kenyang-kenyang madi ku anyi imang ga anang malu-malu. Gaga aja tu nya baka rumah kita empu. Pia ko anyi imang tu tadi. Nama deh. Nadai munyi bala salungan bala iban tu tadi. Nyadi tu nya madi deh. Sehari tu nya kita. Anang guai pulai meh kita. Lagi aku nya ngasuh anak biak aku nya. Ngalu ke kita ngambi ngambi tebu. Pia ku nyimang madah ke lungan tu tadi enggau bala iya. Ngambi tebu kapa enda tebu ngini enda nemu kitai lagi ninga ke cherita iya. Udah makai pagi nya tadi lungan enggau bala iya pan pansut keruai. Enda lama udah nya anyi imang lalu manggil anembiak iya enam iku. Ngulu ke bala lungan tu ngambi tepu. Udah sida enam nya tadi datai dia magang bala lungan tadi nyau berupai endar takut ah laban sida enam nya bengepan manah sida nya tadi. Au bebai ke sangkuh betangkin ke ilang duku sida iya meh nya tadi. Iya ke ngambi tebu ku jaku nya. Anang takun adik. Sida tu nya meh ke dasuh aku nya nguluka bala nuan tiga iku aja. Nyadi empat iku kita nya nganti di rumah ditu. Baik nya enda lama sida iya ngambi tebu ukai nya jauh nya nya dulu dia nya. Pia ku anyi imang ka madah ke bala lungan weh. Nyadi engka nya mayuh tebu kayan meh nya nuai neh. Iya ke nyebut jaku nya tadi ngambi ke bala lungan nya nya tadi iya kelebih agi ke enggau ke tanah ngambi tebu ke nya kira ke enda nangi enda takut baka nya ku nya deh. Lungan pan lalu mekat bala iya lalu Udah milih tiga iku dah iya ke diasuh enggau orang ngambi tebu ne tadi tiga iku enggau kayan enam uhh enam iku nya ngambi tebu. Nyadi utai ke nyelai mimit pagi nya semua bala lungan tiga iku nya tadi enda dasuh anyi imang tu mai duku. Nya iya ke nyelai siti agi. Awak ke kayan makelap enam iku nya aja. Mai duko. Ha, udah cukup pia ku iya nya tadi madah enggau kaban lungan tiga iku nya tadi. Jadi keterubah gurah tu enggai enggau bala iya dua iku nya laban gurah takut meda bala kayan mekelap nya tadi enam iku nya nyau bebesai-besai nyau tegap-tegap. Iya ga sida nya bebai ke ngepan pekayan bebai ke sangkuh tangkin ke duku ilang meh sida nya tadi. Meda gurah enda tentu ka enggau orang nya tadi dia deh menyadi iya lungan nelai iya belalai. Enda deh takut adi alai meh deh enggau orang. Ti tua begulai ditu enda meh aku tejaga ke nuan. Ti bala kayan nya munuh kitai. Mupuk meh nuan. Pia ku aka iya lungan nya tadi mesan gurah tu. Ngasuh gurah nya enggau orang ke ngambi tebu nya tadi iya. Laban lungan tu ka nemu nemu asai ati iya din. Nyau semadi meh tudah nama tu tadi gurah nya ka enggau sida iya. Ya, nya alai nyuna berasai aku nusi tu dah. Nya panjai endar asai tu sepi aku ba tusun kedua tu. Okey, kitai ngetu ditu lalu uhh ninga ke tampung iya ba hari tiga teka datai ngini ila. Okey. Nyadi mupuk dulu aku. Bye bye. Sabar meh nganti bekeni ku cherita sida tu bala sida gurah tu. Iya ke ngambi tebu ku jaku tang ngambi tebu tak tubuh murus. Nah, nadai bebaik ku utai, nadai apa nama, nadai duku apa indah semua nyadi bala kayan ne nyau beteregap. Chukup ngena senyata, ngena sangkuh, ngena duku ilang meh sida nya tadi bah. Nama penyadi nya lah. Okey. Nganti tusun ketiga kita nemu iya. Upa dulu aku ke sekali tu. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repurih, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matahari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu randau bukai Kita ke indu ngetu dulu bejaku Kita ke bujang ngetu ke kenang Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh tumas aya tumas tegung laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai Tumas oh tumas aya tumas tegung laka bejuluk tegung remaung sana bujang lelang tampak rita tegung remaung panggau bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungai tegul laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 endang sapa nyengena ini endang lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat.